Вай махкара, вай нохчий кӀентий бу Алеппо бахана. Смирно! Приказы слышишь, мать? ТӀаккха уьш бахар бахьана хӀун дара теша? Уьш бахар Ӏалашо хӀун яра теша? ТӀаккха юха вай цигахь къамел а деш, вай цаьрга нийят а дойтуш, и хилларг хӀун дара теша? Цуьнан маьӀна хӀун дара теша бохуш, хаа лууш берш хаа лууш, тӀаккха кхидӀа Делан мостагӀаша цхьацца хабарш а дуьйцуш, иштта мелла а вайна юкъахь даьржина хӀума ду иза. Цунах лаьтташ дерг хӀун ду хьуна аьлча? В этой ситуации, вот я понимаю, интерес России заключался бы в том, чтобы с этими передовыми силами исламистов воевали не русские призывники, а исламские воины, то есть, собственно говоря, мусульмане, российские мусульмане. Цундела и кӀентий, уьш Министерство обороны кӀел бохуш болуш, оцу Министерство обороныца Алеппо направить бина уьш, направить бар Ӏалашо хӀун яра те аьлчи, иштта вай дӀа а хьа къамел хилчи, Ӏалашо хӀун яра аьлчи, тӀаккха цигахьа оцу Алеппохь Ӏаш йолуш йолу мирный население ларъян. Мирный население хӀун население ю? 85% сунниташ бу, суннат охӀла бу. كندي، وهناك ضباط وقادة عسكريين أجانب سيخرج هذه المناطق. كل ذلك لم تكن المجموعات المسلحة تستعمله. المفارقة أن المجموعات المسلحة كانت حتى В Алеппо впервые с начала войны празднуют Рождество. Опасаясь боевиков, известных своей враждебностью по отношению к религиозным меньшинствам, сирийские христиане в ходе конфликта поддерживали светское правительство, в котором видели своего защитника. Сенах ларба, хьанах ларба, царна зулам дан гӀертачунах и милла а валахь, тӀаккха уьш байа гӀертачунах, церан зударий хьийзабан гӀертачунах, царна къола дан гӀертачунах, царна зе дан гӀертачунаха, уьш муьлш балахь, церан цӀераш муха а ялахь, тӀаккха и Ӏалашо а йолуш дӀабоьлхуша, дӀабахана цигахьа иштта вай нохчий кӀентий бу. لبيك يا حسين. لبيك يا حسين. Yes, Hezbollah. Yes, Hezbollah. Хезболла! معنا براتك، سلم لي على ابو علي بوتين. ابو علي بوتين. Хезболла! خلاص، ما في بقى، خلص. Хезболла! Yes! الله يفضحك يا سوري، الله يفضحك يا سوري. قول يا علي، يا علي. يا علي. يا علي. يا علي. يا علي. يا حسين. يا شباب، يا حسين. يا علي. يا علي. Юха нохчий хӀунда къастийна техьа аьлча, и нохчий цига тӀом бан бахийтина бац, тӀом бина освободить йина йолуш йолу территорияхь болуш болу и нах ларбан бахийтина бу. Къаста хӀорш хӀунда бина техьа аьлча, дера бина, вай бусулба а долу дера, вай суннат охӀлу, вай сунниташ долу дера. ТӀаккха вай нохчий долу дера, вай нах, эхь долуш, яхь йолуш, гӀиллакх а долуш, денал а долуш, нийсо а йолуш, хӀинццалц схьа а баьхкина. Это та имперская политика, которая со времён Древнего Рима существовала, когда империя ставила себе на службу варварские народы, окружавшие их. Ничего обидного в этом нету. Это такова действительно реальность. Есть метрополия, есть варварская окраина. И эти варварские народы использовались для того, чтобы служить неким рубежом от нашествия других варваров внешних. Буфером. Буфером, да. А имперская армия сама по себе, она береглась для каких-то серьёзных, крупных дел и вступала в войну в том случае, если уж никакого другого выхода не было. До цхьа хӀума, дӀабоьлхуш болуш болу, вай къомах уьш болу дера, вай бусалба нах уьш болу дера, дӀахьош йолуш йолу Ӏалашо, дика Ӏалашо йолу дера, Делан дуьхьа хӀума долу дера, вай цаьрга Делан дуьхьа нийят дайтина, хӀунда аьлча и гӀазотнех бу, зуламаха, зенаха, бусалба нах ларбар. الله أكبر، طفل قصفه الطيران الروسي الغاشم. الله أكبر، وامرأة. الله أكبر، يا الله. Зулам юхатохар, зуламан дуьхьал нийят дар, иза гӀазот некъ бу иза. Оцу шахьар чохь и бакъ яьккхина йолуш меттехьа, и меттиг ларъе, цигахь болуш болу нах ларба, цигахь долуш долу низам ларда. ТӀаккха суннат охьалу ца безаш берш бен а дац, и муьлхха агӀора а, и бухахь болуш болу нах ларба бахийтина нах бу уьш. Цундела нийят а дайтина, тӀаккха Делан дуьхьа гӀазот а деркийтина, цхьа а шеко яц, нах ларбар, шахьар ларъяр, миска нах ларбар, тӀаккха зуламах, зенах уьш ларбар, суннат охьалу ларбар, иза гӀазот ду. الإسلام لنا دينا، وجميع الكون لنا وطنا. توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. الكون يزول ولا